Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ҫул-йӗр ӗҫченӗсем шкулсемпе ача пахчисен умӗнчи каҫӑсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ачасем ҫул ҫине тухма пултаракан вырӑнсенче асӑрхаттару паллисем вырнаҫтараҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ачасем кану вӑхӑтӗнче лагерьсене ялти тӑвансем патне каяҫҫӗ. Таврӑнсан вара ҫӗнӗрен хулари йӗркене хӑнӑхмалла. Шкула каясси те нумаях юлмарӗ ӗнтӗ. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем машина айне чылай чухне авӑн уйӑхӗнче лекеҫҫӗ. Ку вара шӑпӑрлансене ҫӗнӗ каҫӑсемпе светофорсем пирки пӗлтерменнипе те пулать. Акӑ тӗслӗхрен Шупашкарти Мир тата Иван Яковлев проспектӗнче ҫӗнӗ светофорпа каҫӑ пулӗ. 47-мӗш шкул ҫумӗнчи каҫӑсене те ҫӗнӗрен сӑрлаҫҫӗ, юпа ҫинчи паллӑсене те ылмаштараҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ валли ӗнтӗ пӗр пешеходный переходсем сӑрласа ҫӗнететпӗр. 178 пешеход ҫӗнетнӗ паянхи куна. Дорожный знаксем ылмаштаратпӑр. Осторожно, дети. Вӗсене пӗр 20 знак ылмаштартӑмӑр пулмалла ку ҫулта. Ҫӗнӗ светофорный объект тӑватпӑр. Вӑл пулать пирӗн Дементьевпа Богдана Хмельницкого урамӗсем пӗрлешнӗ пӗрлешнӗ ҫӗртре. Ашшӗ-амӑшӗн те ачасене ҫул урлӑ тӗрӗс каҫма вӗрентмелле, хӑйсен те йӗркене пӑхӑнмалла, мӗншӗн тесен пӗчӗкскерсем аслисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Ырантанпа ӗнтӗ ҫак вырӑнта ҫӗнӗ светофор ӗҫлесе кайӗ. Картан икӗ секцине илсе ятарлӑ каҫӑ та туса парӗҫ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ питӗ асӑрхануллӑ пулӑр. Ҫул урлӑ ятарлӑ каҫӑсем урлӑ ҫеҫ каҫмалла. Руль умӗнче ларакансем те светофорсем ҫине пӑхма ан манӑр. Юпа уйӑхӗ вӗҫӗччен тӗп хулара тата ултӑ светофор ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин.